ในวันนี้จะได้บรรยายโดยหัวข้อว่าสิ่งซึ่งบัดนี้ท่านไม่ชอบหรืออาจจะเกลียดแต่ว่าวันหลังท่านจะชอบหรือจะรักขอให้ตั้งใจฟังให้ดี Today we'd like to talk about the thing that now you don't like, or you might even hate it, but which later you will like and maybe even love it. Please listen carefully. สิ่งที่เดี๋ยวนี้ท่านไม่อาจจะไม่ชอบแล้วต่อไปท่านอาจจะชอบนั่นก็คือ ชีวิตที่อยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกเป็นลบนั่นเอง This thing which you probably don't like or may not even know about is the life which is above and beyond positive and negative. สิ่งนี้เป็นธรรมชาติไม่ว่าผู้ใดจะถือศาสนาอะไรจะถือศาสนาอะไรอยู่ก็สามารถที่จะมีได้รู้ได้ปฏิบัติได้รับผลได้ดังนั้นท่านไม่ต้องสนใจว่าจะกำลังเป็นคริสเตียนหรือเป็นบุดดิสต์หรือเป็นอะไรไม่ต้องสนใจขอให้สนใจสิ่งนี้ในฐานะเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมีไว้ให้เราไม่ขึ้นอยู่กับศาสนาก็ได้ This is something natural. It's something that anyone can have, can use, can know, can practice, and can benefit from. So there's no need to waste any time thinking about whether I'm a Christian or whether I'm a Buddhist or whatever, because we're talking about something beyond such categories, something natural, available to all of us, something that doesn't depend on any one particular religion. เราเรียกมันตามธรรมดาว่าชีวิต นั่นถึงระบบของการเป็นอยู่ชนิดที่ไม่มีอะไรจะมาปรุงแต่งหรือรบกวนให้ชีวิตนั้นเป็นบวกหรือเป็นลบคือพอใจหรือไม่พอใจย้ำอีกทีมันเป็นชีวิตที่เป็นอิสระไม่มีอะไรมารบกวนมาปรุงแต่งให้มันมีความเป็นบวกหรือความเป็นลบ In ordinary words, we just call this life. But it's a kind of life in which nothing can come in and condition, concoct, fabricate, or create what we call positive and negative. A life where nothing has the ability to stir up positive and negative. That means pleasantness and unpleasantness, liking, disliking, satisfaction and dissatisfaction. This is what we mean by life that is free of positive and negative. สิ่งที่จะมา
รบกวนหรือปรุงแต่งก็มีอยู่ทั่วไปที่เป็นภายนอกที่เป็นอยู่ข้างนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่เราจะรู้ได้โดยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เป็นภายในก็คือกิเลสของเราเองเนี่ยทั้งภายในและภายนอกนี่มันจะรบกวนจิตคือมันจะปรุงแต่งจิตให้เป็นบวกหรือเป็นลบขึ้นมาแล้วเราก็มีความทุกข์ These things which disturb or which concoct and fabricate the positive and the negative are of both an external sort, meaning the sights, sounds, odors, tastes, touches, and mental objects which we experience. And then there are also some internal things which disturb and concoct. These internal things are nothing but the things we call the defilements, the impurities of mind. ถ้าท่านชอบหรือถือศาสนาที่มีพระเจ้าท่านก็จะต้องเข้าใจชัดเป็นที่แน่นอนว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตอยู่เหนือบวกเหนือลบแม้แต่พระยาฮาเวห์ของยิวของคริสเตียนนี่ก็เหมือนกันดูคัมภีร์เยเนซิสตอนต้นๆพระเจ้าไม่ต้องการให้รับรู้ความหมายของ good and evil นี่ไม่บวกไม่ลบไม่ดีไม่ชั่วพระเจ้าก็ต้องการอย่างนั้นแต่เราก็ไม่รู้สึกเราก็ไม่รู้จักแล้วเราก็ไม่ต้องการชีวิตชนิดนี้ For those of you who believe in a religion which holds that there is a God, then you must understand that God wants you to be free of positive and negative, to have a life that isn't concocted and stirred up by positive and negative. Even the God Yahweh of Judaism, of the Old Testament in the Bible, even this God very clearly showed that he didn't want mankind to be trapped within good and evil, that is, within positive and negative. He very clearly forbid Adam and Eve to go and waste their time knowing about positive and negative, good and evil. All of us who believe in a God should understand that God doesn't want us to get caught up in and trapped by positive and negative. นี่คือสิ่งที่เดี๋ยวนี้ท่านอาจจะไม่ชอบคือชีวิตที่อยู่เหนือบวกเหนือลบแต่ว่าต่อไปท่านอาจจะชอบเมื่อท่านเข้าใจแล้วเราก็จะได้พูดกันถึงสิ่งนี้แหละให้เป็นที่เข้าใจจะได้พอใจกันเสียในเวลาสั้นไม่ต้องรอนานเกินไปเดี๋ยวจะตายซะก่อน Although that's what God wants, we're not very interested. Most of us aren't interested in such a life, and we don't want it. So we're not very satisfied with this wish of God's. However, if we pay careful attention to this matter, we'll start to get interested and we'll begin to even desire such a life. And so we're going to use the time we have today to talk about this so that in a short before long, you'll begin to appreciate the life that is beyond positive and negative. We'd like to do this relatively quickly so that you don't have to wait too long
If you wait too long, you might be dead before you ever learn about it. ในชั้นแรกนี้ท่านจะต้องรู้จักความแตกต่างของสิ่งสองสิ่งเสียก่อนคือสิ่งที่เรียกว่าจิตกับสิ่งที่เรียกว่าฉันegoistic egoistic I นี่อย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างคือจิตสองอย่างนี้ต้องรู้จักดีเสียก่อนว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน To understand this matter, we first have to know the difference between two things. The first thing is what we call the mind or the heart. The second thing is I or me, or we can say egoistic consciousness. These two things are very different. And so we need to understand this difference before we go on. ปัญหามันเกิดเมื่อเรามีความรู้สึกว่าฉันปัญหาไม่อาจจะเกิดถ้าเรามีความรู้สึกว่าจิตเท่านั้นจิตล้วนๆเท่านั้นฉันกับจิตมันต่างกันอย่างนี้ฉันคือความโง่ความเข้าใจผิดความยึดมั่นถือมั่นที่มันเกิดมาจากความโง่แล้วมันก็ปรุงแต่งจิตนั่นแหละปรุงแต่งจิตนั้นให้คิดว่าฉันเพราะฉันมันจึงเป็นสิ่งที่ไม่จริงหรือเป็นมายาส่วนจิตถ้าเป็นธรรมชาติล้วนๆแล้วก็ไม่มีความรู้สึกอันนี้ขอให้สนใจดีให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิตกับที่เรียกว่าฉันนั้นให้ชัดเจนที่สุด Our troubles begin when we experience life with I, when we have this feeling of I and me. When there's just the mind, when we just experience the mind, there's no problems. This experience of I, though, is where all our troubles begin. Because this is basically ignorant, foolish, and stupid. And from this ignorance, there arises craving, blind desires, and then a foolish clinging to things. And from this clinging and attachment, there arises I, the feeling or concept of I, that I am, I exist, which is an illusion. It has no real truth to it. It's just an illusion which is concocted by our attachment. This attachment stirs up this experience of I, which is the cause of all our problems. But when there's just mind, just experience of mind, this is something that is purely natural, and there's no problems with it. เมื่อมีใครด่ามาเมื่อเขาด่ามานะมันไม่ถูกฉันมันไม่ถูกจิตแต่มันถูกฉันมีใครด่ามาเนี่ยมันจะถูกฉันแต่มันไม่ถูกจิตที่จริงมันไม่ได้ถูกจิตมันถูกฉันใครพยายาม discriminate ไอ้สองอันนี้ดีๆว่าฉันน่ะไม่ใช่จิตจิตน่ะไม่ใช่ฉัน When somebody insults us or disparages us, yells at us, criticizes us, who does it bother? Who is touched by it? Or what is touched? Usually it's I am touched by this yelling and criticizing, and so I hurt. The mind isn't touched by it. We should see the difference here when we're criticized, yelled at, or whatever.
that the thing that is touched by this is this feeling of I, and not the mind, the natural mind itself. เมื่อจิตมันโง่ มันเป็นจิตโง่ มันก็เอาตัวเองเป็นฉัน ความโง่ของจิตทำให้จิตเอาตัวเองว่าเป็นฉันทั้งเขาด่ามามันก็ถูกฉัน มันไม่ถูกจิตล้วนๆที่ไม่โง่ขอให้สังเกตข้อนี้ดูดีๆนะว่าจิตไม่ใช่ฉันฉันไม่ใช่จิตเดี๋ยวนี้คุณกำลังเอาจิตเป็นฉันแล้วฉันเป็นจิตไม่ถูกแยกออกเถิดแล้วคุณก็จะสามารถมีชีวิตที่อยู่เหนือ positive and negative. When the mind is foolish, stupid, it considers itself to be I. The foolish mind takes itself to be I. And then when there's criticism or disparagement, the mind, this ignorant I, is touched, is disturbed, is hurt by it. But that pure natural mind, which has no ignorance, isn't touched at all. It's just this ignorant concept of I that is hassled and hurt. There's a very big difference here that we need to see between the ignorant illusion of I, which gets hurt and harmed, and the pure and natural mind, which isn't touched at all. But this is something very few people have come to see. We can't tell the difference between I and the mind. We take the mind to be I, or we take I to be the mind. We've muddled up the two, and so we've made our lives into a tremendous mess. ท่านฟังให้ดีทำจิตไม่ให้เป็นทุกข์นี่ทำได้แต่ทำฉันไม่ให้เป็นทุกข์นี่ทำไม่ได้ทำจิตไม่ให้เป็นทุกข์เนี่ยทำได้แล้วก็ทำง่ายถ้าทำฉันไม่ให้เป็นทุกข์นี่ทำไม่ได้จะทำยากเกินไปจะทำไม่ได้สำหรับคนธรรมดาจิตกับฉันไม่ใช่สิ่งเดียวกันอย่างนี้ถ้าดูอย่างละเอียดอย่างความจริงไม่ใช่ดูอย่างหยาบๆเหมือนคนทั่วไปก็ดูกันจิตกับฉันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน Please look carefully and observe that the mind can be kept from suffering. It's quite easy for the mind, the pure natural mind, to avoid suffering, pain, and misery. But I, me, no matter what you do, I cannot avoid suffering. There's no way you can prevent me from being hurt, from being miserable. There's a tremendous difference between the two. There's really no difficulty in keeping the mind from experiencing suffering and misery. But it's inevitable that I will suffer and hurt. You should see this difference very closely in your own life. ทำจิต ให้ไม่มีทุกข์นั้นทำได้แต่ทำฉันไม่ให้มีทุกข์นั้นทำไม่ได้เพราะว่ามันฉันมันได้เป็นสิ่งจริงมันเป็นมายามันเป็นผลของความโง่มันเป็น product ของความโง่มันไม่มีตัวจริงมันทำไม่ได้และตัวฉันนั่นแหละมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้ามีความรู้สึกเป็นตัวฉันแล้วจะต้องมีความทุกข์
เพราะไอ้ความมีตัวฉันมันเป็นตัวความทุกข์อยู่เองมันเป็นการหิ้วหามแบกถือไอ้ตัวความทุกข์คือฉันนั่นแหละไว้การแบกถือหิ้วถือตัวฉันไว้นั่นแหละมันเป็นตัวความทุกข์เพราะฉะนั้นเราจึงทำความดับทุกข์ให้แก่ฉันไม่ได้เราทำความดับทุกข์ให้แก่จิตได้มันต่างกันถึงอย่างนี้ It's quite easy for the mind to be without suffering. Very simple. But it's impossible for I to be free of misery, pain, or what we call dukkha. Suffering, pain, misery, dissatisfaction is a product of I. I is what causes our pain. I itself is an illusion, the product of ignorance, where the foolish mind has concocted this joke, this illusion, this trick of I, of me, of ego. And once this illusion arises, it causes pain, suffering. Having to carry around the burden of I, the burden of ego, this in itself is inevitably painful and miserable. Just having an I is in itself a drag. The ego is automatically painful. And so there's no way that I can be free of suffering. But the mind that is free of ignorance, attachment, and ego, it's naturally completely free of any pain, sorrow, and dissatisfaction. This is the difference. ขอย้ำอีกทีหนึ่งในข้อที่ว่ามีใครด่ามามันถูกที่ฉันเท่านั้นแหละแต่มันไม่ถูกที่จิตนี่เป็นของแปลกนั่นจิตอาจจะอยู่นอกเหนืออิทธิพลของการด่าหรือของการกระทำใดๆก็ตามที่ว่าจะอยู่นอกอิทธิพลของบวกและลบนั่นมันคือสิ่งที่เรียกว่าจิตถ้าเป็นฉันมันเข้าไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของบวกหรือลบเสียแล้วอย่างเต็มที่ช่วยแยกแยะกันให้ดีให้เห็นว่าจิตไม่ใช่ฉันไม่ใช่จิตอย่างนี้ Let us stress once again that when we're insulted or yelled at, it's I that is touched, the ego, and not the mind itself. The mind is outside of, beyond the influence of any external activity like insults, being yelled at, being criticized, being abused. The mind is beyond this, outside of this. But I, ego, is under the influence of all these external factors and activities. And so I must suffer from the power of all those things. The mind itself is free of that influence. The mind is beyond being touched by those things, and so makes no problem of them. But I allows itself to be touched and conditioned by all those external things, and therefore it suffers. Please discriminate between the two cases. It will be of great value to you. เมื่อใดความโง่หรืออุปาทานว่าฉันได้เกิดขึ้นแล้วก็ครอบงำจิต
ก็ไล่จิตออกไปในเวลานั้นไม่มีจิตมีแต่ฉันสมมติว่าเราจะเรียกว่า Kingdom of Mentality นี่เป็น Kingdom อันนี้บางเวลาจิตแท้ๆจิตอิสระแท้ๆครอบครองบางเวลาความโง่เข้ามาฉันเข้ามาครอบงำจิตหรือไล่จิตไปจิตไม่มีมีฉันครอบครองอาณาจักรนี่อยู่แทนและเรื่องมันก็ต้องต่างกันลิบแหละเมื่อฉันครอบครองระบบของจิตนี่จิตก็ไม่มีถ้าจิตครอบครองระบบของจิตก็ยังมีจิตที่สามารถที่จะอยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งแวดล้อมต่างๆได้พยายามที่สุดจะแยกจิตออกจากฉันแยกจิตออกมาจากฉันหรือจะแยกฉันออกไปจากจิตก็ได้เหมือนกันคอยรู้ว่ามันคนละอย่างเมื่อใดฉันมาครอบงำจิตก็เหลือแต่ฉันเมื่อฉันไม่ครอบงำจิตก็เหลือแต่จิตก็ทำได้ต่างกันทำหน้าที่ได้ต่างกันมากWhen there is just mind, then there is no I. The mind that is pure and natural, free of ignorance and free of attachment, exists just as it is. But when ignorance leads to foolish clinging and grasping at things, then I is born. And when I am born, I drives out, chases away the mind. And then there is only I. Sometimes there is just mind. Other times there is just I. But it's always one or the other. There's no mixture or in-between state. Imagine that there's a kingdom of mentality, a mental kingdom. And then the natural pure mind is ruler of this kingdom. But then if I comes in, stages a revolution and takes over the throne, then I rules the kingdom of the mind, or the mental kingdom. And then there's no mind. There can only be one ruler, either mind or I. When I rules, it takes over all the functions and systems of the kingdom and warps it to the will of I, which is rooted in ignorance and blindness. So everything happens according to I. And this leads to all kinds of problems. If there is I on the throne, then mind cannot be there. And when I is on the throne, it dominates all the workings of this kingdom. But when I is not there, then the natural mind can sit on the throne again. Things are always like this. Sometimes I disappears and there remains only the mind. But sometimes the mind is chased away and there remains only I, one or the other. And the difference is complete and absolute. It's the difference between black and white. Something we need to look into. เมื่อมีการแพ้
หรือการชนะเช่นในการเล่นกีฬาเป็นต้นเมื่อเล่นกีฬาแล้วก็จะต้องมีแพ้มีชนะสิ่งที่รู้สึกว่าแพ้หรือชนะนั้นคือฉันไม่ใช่จิตแท้ๆไม่อาจจะรู้สึกว่าแพ้หรือชนะแต่เมื่อเป็นจิตโง่เป็นจิตฉันเสร็จแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าแพ้หรือชนะนั้นฉันนั่นเป็นผู้รู้สึกว่าแพ้หรือชนะนี่สิ่งที่อยู่ใต้อำนาจของ positive และ negative คือตัวฉันไม่ใช่จิตWith this difference, this complete and utter difference between mind and I, we should learn how to separate the two. Learn how to remove the I, to take the I away from mind. When I comes in, then learn how to get rid of it. Or learn how to free mind from the I, either way. Learn to keep the two apart so that we don't let I take over the show. Whenever there is losing or winning, these are things that happen to I. The mind itself can neither lose nor win. This discriminating, judging, thinking of winning and losing is something that occurs only to the I, the ego, and the mind itself is untouched by that. All of these dualities, like winning and losing, are something that happens to I. เมื่อท่านจะทำงานก็ดีจะเล่นกีฬาก็ดีไอ้สิ่งที่ว่าทำงานหรือเล่นกีฬานั่นน่ะมันคือตัวฉันไม่ใช่จิตแต่ท่านจะคิดว่าจิตท่านจะยังถือว่าจิตเป็นเหตุให้ทำแต่ต้องรู้ว่ามันเป็นจิตโง่จิตที่กลายเป็นตัวฉันเสียแล้วจิตที่กลายเป็นตัวฉันเสียแล้วฉันทำงานฉันเล่นกีฬาฉันกำไรฉันขาดทุนฉันแพ้ฉันชนะเนี่ยเป็นเรื่องของฉันคือจิตโง่ไม่ใช่จิตแท้ๆจิตล้วนๆเนี่ยขอแยกกันให้ดีเถอะขอย้ำข้อนี้มากที่สุดเพื่อจะเข้าใจหลักธรรมะชั้นลึก These dualities, this winning and losing, are products of I, or of the deluded, ignorant mind. The pure mind doesn't deal with such things. They only arise out of ignorance. When you're going to, whether you're going to work or you're going to play sports or something, this is something that I does. It's not something done by the mind. I work, I play, I win, I lose. And all these various dualities of good and bad, positive and negative, they arise from I. They're products, they're the domain, the kingdom of I. The mind doesn't mess around with such things. The mind is beyond them. And so but when there is the foolish, ignorant mind, then it creates I and all the dualities of winning and losing. When ignorance, the ignorant mind, concocts I, then I work, I play, I win, I lose, and on and on and on. It's essential to discriminate between I and the mind itself. Please do so. มันมีสิ่งลึกลับอยู่สิ่งหนึ่ง
ซึ่งทำให้จิตกลายเป็นฉัน จิตกลายเป็นฉันไปนี่ตัวสำคัญตัวการสำคัญสิ่งลึกลับอันนี้เราเรียกในภาษาธรรมะว่าอุปาดานะอุปาดานะหรืออุปาทานก็ได้อุปาดานะขอช่วยจำคำนี้ว่าจะแปลเป็น attachment หรืออะไรก็ตามเนี่ยยังสู้คำบาลีเดิมไม่ได้ attachment นะยังมีความหมายกำกวมบางอย่างอุปาดานะ attachment เต็มที่นี่มันทำให้จิตความรู้สึกว่าจิตกลายเป็นฉันมีความรู้สึกว่าฉันเราจะต้องศึกษาไอ้เรื่องอุปาดานะนี่กันให้เพียงพอแล้วเราก็จะสามารถควบคุมความเป็นจิตหรือความเป็นฉันไว้ได้ There's something deep and secret which is able to turn the mind into I. This thing that can transform the mind into I is called upadana. In Thai it's called upatan. In the language of the Buddha it's called upadana. Upadana. We ask you to learn this word because once you understand its meaning, it will be very clear. It's often translated into English as attachment. But the translation attachment is nowhere near as good as the original upadana, because there's a lot of ambiguity to the English word attachment. So you're better off learning upadana, which is complete attachment, is the fullest or the deepest meaning of the word attachment. This upadana is what turns the mind into I. If we can understand this thing, upadana, then we'll be able to control things or to prevent the mind from being transformed by upadana into I, into me and mine. จิตล้วนๆ โดยเหตุปัจจัยอะไรก็ยากที่จะกล่าวจิตล้วนๆมันก็มี attachment คือถือเอาด้วยความโง่ attachment attach by means of ignorance แล้วมันจึง classify หรือ regard ตัวเองว่าไอ้หรือฉันอุปาทานนั่นเองที่จิตมันโง่หรือมันด้วยเหตุใดก็ตามมันถือเอามาสำคัญตัวเองไปตามความโง่คอนเซปต์ว่าฉันก็เกิดขึ้นความเป็นจิตล้วนๆก็หายไปความเป็นฉันก็อยู่แทนนี่คือตัวปัญหาที่ทำให้เราอยู่ภายใต้ positive หรือ negative The mere or pure mind, the natural mind, exists in a way that is difficult to talk about. But when this mind is conditioned by ignorance, when ignorance, stupidity comes in, then there arises upadana. This is when the mind grabs onto something, attaches to something with ignorance. Upadana is grabbing onto, attaching foolishly, ignorantly. When the mind has grasped, attached to something ignorantly, then that mind, under this influence now of upadana, regards itself as I. So in this way, the upadana drives out the natural mind, and then there is just the foolishness of I. ถ้าเราเล่นกีฬา
เพื่อความสนุก เล่นกีฬาเพื่อความสนุกเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพอนามัย ถ้าอย่างนี้จิต เพียวไม่เป็นผู้เล่น ถ้าเราเล่นเพื่อชนะเพื่อแพ้อย่างนี้ฉันอุปาทานฉันเป็นผู้เล่นให้มันจึงต่างกันมากถ้าเล่นอย่างกีฬาล้วนๆมันก็ไม่เหน็ดเหนื่อยกับจิตมากถ้าเล่นอย่างแข่งขันแพ้ชนะโดยอุปาทานว่าฉันแล้วมันเหน็ดเหนื่อยมากแม้แต่เล่นกีฬามันก็ยังต่างกันอยู่อย่างนี้ If we play sports just for the enjoyment of it, or play sports for the health, the exercise of it, then it's the pure mind which plays. But if we engage in sports in order to win or to lose, then it's I that plays. The pure mind just plays in a natural way. And it goes on very smoothly. But I plays in order to win, or I may lose. This creates tremendous troubles for us. When we do things with I, the results are completely different from when the pure mind is what acts. ถ้าท่านรู้จักแยกเล่นกีฬาด้วยจิตกับเล่นกีฬาด้วยฉันเนี่ยมันต่างกันอย่างไรก็จะดีมากทีนี้ก็เอามาใช้เมื่อเราทำงานเลี้ยงชีพ earning of life เนี่ยก็ทำด้วยจิต อย่าทำด้วยฉัน ถ้าทำด้วยจิตจะทำด้วยสติปัญญาหรือจิตล้วนๆถ้าทำด้วยฉันมันทำด้วยอุปาทานการงานบิสเนสทั้งหลายก็จะเป็นของหนักทนไม่ไหวก็เป็นโรคประสาทบ้างเป็นบ้าบ้างนั่นทำงานด้วยตัวฉันมันต่างกันอย่างนั้นขอให้ทำงานด้วยสิ่งที่เรียกว่าจิตล้วนเถอะจะสบายและได้ผลดี If you can tell the difference between playing sports with mind and playing sports with I, then that will be quite a wonderful understanding, which will be of tremendous benefit to you. We should also have the same kind of understanding about work. Any work we do, we should find the difference between working with mind and working with I. If the mind is what's working, that means working with mindfulness and wisdom. Everything goes smoothly and peacefully. There's sufficient success. What needs to be done is accomplished properly, without the mind being hassled or getting into any problems. But if we engage in various businesses or the work of earning a living with I, then we make all kinds of troubles for ourselves. So work, earn a living, do whatever business you have to do without I. Learn to not let upadana come in and turn it into I work, I earn a living, and so on. Just do the work with mindfulness and wisdom, with a mind that is pure and natural. And then everything will go along easily, smoothly, and the mind will be at peace. Learn how to tell the difference between these two ways of doing things.
and it'll be obvious to you which way is superior. ถ้าทำงานด้วยจิตเพียวไม้จิตเหงื่อออกมาเป็นน้ำมนต์เย็นถ้าทำงานด้วยฉันหรือกูเหงื่อออกมาเป็นน้ำร้อนแล้วก็ร้อน If we work with the pure mind, the sweat comes out as holy water, which is cool. But if we work with I, with ego, with ego, then the sweat comes out as hot water, which torments us. ขอให้สังเกตว่าฉันกับจิตมันต่างกันอย่างไรในหน้าที่การงานหรือผลของการงาน ที่เรามีชีวิตเป็นของจิตเพียวไม้อย่ามีชีวิตเป็นของฉันหรืออีโกอิสติกคอนเซปต์อีโกอิซึมเหล่านั้นเลยนั่นจึงมีชีวิตที่เป็นของจิตเพียวไม้แล้วมันจะไม่ตกไปภายใต้อิทธิพลของบวกและลบไม่ร้อนไม่เป็นทุกข์เพราะบวกและลบ So observe the difference between the work of mind, the work of the pure mind, and the work of I. Observe the difference between the two, and then learn how to work just with mind, to do the various duties and activities of work that belong just to mind. If we can do this, then we'll also learn the difference between the life of the pure mind and the life of I, of ego. And then we'll be able to live a life that is just a life of the mind, a mind that is pure, rather than a life that is trapped within I, ego, all the egoistic concepts and delusions that burden the ordinary life of people. And then we'll know the life of pure mind. And when we know the life of pure mind, there will be a life that's free of the influence of positive and negative. That will be a life which is cool, which never is scorched or burnt by any heat. It's a cool life which is free of dukkha, of suffering, misery, and pain. จิตล้วนๆเป็นของเดิมแท้ตามธรรมชาตินี่ก็เช่นนั่นเองส่วนฉันมันเป็น new product newly produced โดยความโง่ขึ้นมาเป็นฉันนี่เป็นของใหม่ให้เป็นของใหม่ชนิดที่นำไปหาปัญหาหาความทุกข์เรารู้จักของเดิมเช่นนั่นเองจิตล้วนๆเป็นของเดิมเช่นนั่นเองถ้าเป็นฉันเป็นกูขึ้นมาเป็นของใหม่โดยอวิชชาปรุงขึ้นมานี่เต็มไปด้วยความทุกข์ฉันกับจิตไม่เหมือนกันอย่างนี้ The pure mind is something that is original, that is natural and original. I, ego, the egoistic mind, is a new product, something that has been newly produced by ignorance.
the original mind is cool and at peace. But this newly produced I is an illusion, a concoction arising from ignorance, from wrong understanding. And this makes life hot and painful. The life of the pure mind, of that original natural mind, is cool and free. But the life of I, of ego, of me and mine, is full of suffering. It's dominated by pain and sorrow and dissatisfaction. So understand that I and mind are completely different. Please understand this. เราให้จิตเป็นของเดิมตามธรรมชาติแล้วมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยถ้ามันมีความรู้ที่ถูกต้องถ้ามันก็รู้จักป้องกันเหตุปัจจัยไม่ให้ปรุงไปในทางที่จะเป็นตัวฉันจิตที่มีความรู้มันจะมีความรู้ป้องกันไม่ให้ถูกปรุงให้ไปเป็นตัวฉันแล้วมันก็จะเป็นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองไปตามเดิมไปตามธรรมชาติเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ที่เดิมแท้เราจึงต้องมีวิธีป้องกันไม่ให้จิตโง่ปล่อยให้ถูกปรุงคำนี้อธิบายยากเลยปรุงนี่จนเป็นฉันคือจิตโง่ไม่มีจิตบริสุทธิ์ไม่มีจิตเดิมแท้มีแต่ตัวฉันถ้าอย่างนี้แล้วมันผิดธรรมชาติไม่ใช่เช่นนั้นเองเสียแล้วไม่ใช่เช่นนั้นเองเสียแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามความทุกข์นานาชนิดรักษาความเป็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองของจิตไว้ให้มากที่สุดเป็นการดีรักษาความเป็นเช่นนั้นเองของจิตไว้ได้มากที่สุดเป็นการดี That original natural mind lives in a state of just like that. It has a quality or state to it that is just like that, or just that way. But the ignorant I mind, the ignorant ego, has destroyed that natural original condition. So it's important to protect that original mind that is just like that. The original mind exists or goes along with causes and conditions, with circumstances, and responds to them wisely. The natural original mind has knowledge which is able to prevent the arising of I, of ego. And so that original mind that has correct and proper knowledge can maintain that state of just like that, or just that way. But if there is foolishness, so it's very important that there be correct knowledge and understanding. Otherwise, the mind will just float. It'll just float around, drifting, going with the flow. And then it won't have the knowledge to protect it. And so various causes and conditions will concoct it. This is a tricky word to explain, but the various circumstances and situations will condition the mind, will program it, will cook it up, will stir it, will concoct it into I. When there's ignorance,
that is a lack of this correct knowledge, then the mind gets cooked up and concocted into I. And then that state of, that natural original state of just like this is lost, is destroyed. So it's essential that we have this correct knowledge so that the mind doesn't just float in ignorance, but so that the mind can maintain its original natural state of just like that. ทีนี้เรามาศึกษาสังเกตกันให้ดีเป็นพิเศษเลยเพื่อให้รู้ว่าไอ้ฉันเป็น new product newly produced เป็น new product ใหม่ๆนี่ถ้าจิตบริสุทธิ์เป็นสมบัติเดิมนี่ศึกษาโดยเรื่องของท่านเองโดยเรื่องของตัวท่านเองให้รู้ว่าไอ้ฉันหรือกูเนี่ยมัน new product เมื่อเด็กๆอยู่ในท้องมารดานะไม่มีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยพิสูจน์ได้ทุกอย่างเด็กอยู่ในท้องมารดาไม่มีความรู้สึกว่าฉันจิตยังเป็นจิตล้วนๆพอเด็กคลอดออกมาใหม่ๆเนี่ยคลอดออกมาใหม่ๆนี่ก็ยังไม่มีฉันไม่รู้สึกไม่คิดนึกไม่คิดว่าเป็นฉันได้คิดไม่เป็นที่ต่อมาเด็กเขาก็ทำอวัยวะตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็ทำหน้าที่ยกตัวอย่างเช่นว่าเขาก็กินนมของมารดาอร่อยเขาก็พอใจถ้าเขาไปกินอันอื่นที่เป็นยาหรือเป็นอะไรก็เขาก็ไม่อร่อยเขาก็ไม่พอใจพอมีความอร่อยนั่นแหละความอร่อยแท้ๆความอร่อยล้วนๆมันจะสร้างคอนเซปต์ว่าฉันอร่อยดังนั้นฉันหรือไอเพิ่งเกิดเดี๋ยวนี้เพิ่งเกิดทีหลังความรู้สึกอร่อยที่ไม่อร่อยก็เหมือนกันเพราะไม่อร่อยก็มาแล้วเกิดความรู้สึกกูไม่อร่อยฉันหรือกูนี่เพิ่งเกิดทีหลังจากความไม่อร่อยpositive และ negative ก็ย่อมเกิดมีอิทธิพลเหนือจิตใจของเด็กทารกนั้นเมื่อเด็กทารกนั้นมีความรู้สึกว่าฉันเสร็จแล้วเขาก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของpositive และ negative เดี๋ยวนี้มาดูให้ชัดว่าฉันนี่ของใหม่ของโง่ของหลอกลวงของไม่จริงเพิ่งเกิดจิตบริสุทธิ์ของเดิมแท้เห็นของเพิ่งเกิดกับของเดิมแท้ชัดอย่างนี้กันเสียที It's necessary to make a very special study into this matter. It's important for you to make this special study in order to see that I, ego, is a new product that arises later, that it's not original. This is something that you can discover for yourself. If we consider the fetus in the womb, it's obvious that fetus has no thoughts or concepts of I. It's in no way thinking of I or ego. And then when the infant is newly born, it doesn't think of itself. It doesn't think of I, of me, of mine, because it can't think yet. It hasn't begun thinking yet. And so it hasn't produced the I. But then, as the senses of the infant begin to function, the eyes, the nervous system, including the eyes, ears, nose, tongue, body, and the mind, both the physical and mental aspects of the senses begin to function. And then through this sense experience, the child begins to have certain experiences which are pleasant, which are agreeable, which it likes, and then other experiences which are unpleasant and disagreeable. For example, the child has its first taste of milk.
it drinks mother's milk. And there arises the feeling of deliciousness. It tastes good. And then there later or after that, there arises the feeling, I'm delicious. I'm delicious. This I arises afterward. It's stirred up by the pleasant, agreeable feeling, by the deliciousness of the milk. This I is a new product. Ego wasn't there from the beginning. It arose later because there wasn't the proper knowledge to understand things correctly.ขอให้สังเกตดูว่าเด็กๆเขา มีจิตแท้ๆจิตล้วนๆจิตอย่างเดียวมาแต่ในท้อง พอมันสัมผัสสิ่งต่างๆภายนอกในโลกนี้เขาก็เกิดความรู้สึกฝ่ายบวก positive เมื่อถูกใจหรือเมื่ออร่อยก็ฝ่ายลบหรือ negative เมื่อไม่ถูกใจไม่อร่อยสิ่งทั้งสองนี่ก็ทำอันตรายแก่เขาคือไม่มีความสงบไอ้ฉันก็เกิดขึ้นจนเป็นหนุ่มเป็นสาวเดี๋ยวนี้มันมีไอ้บิ๊กเกินกว่าที่จะใหญ่ไอ้ฉันมันก็มีปัญหาเพราะว่าฉันเนี่ยมันไป attach good and evil positive negative มันก็มีปัญหาตั้งต้นอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งที่คริสเตียนเรียกว่า original sin บาปตั้งต้น discriminate as good and evil แล้วก็อยู่ใต้ positive and negative มีความทุกข์ตลอดมานี่คือความจริงว่าฉันไม่ใช่ของเดิมไอเป็นแค่ไอหรือฉันนี่เป็นของโง่ของใหม่สร้างขึ้นมาจิตเดิมล้วนๆนั่นเป็นของเดิมเราพยายามมีจิตชนิดนั้นจะไม่ต้องอยู่ภายใต้บวกและลบเราก็จะพ้นทุกข์ไม่ต้องอยู่ภายใต้บวกและลบ When the mind lacks proper understanding, then there arises this I, as we have described. This mind clings to things as positive and negative. When I arises, then positive and negative are born, and these create all kinds of dangers. These are very dangerous for I because they make it impossible for there to be peace. When there's the positive and the negative clinging to good and evil, there's no way that there can be any true and real peace. This clinging to I and my, to good and evil, clinging to positive and negative, is the root cause of what we call suffering. We'd like to point out that this is what in Christianity is called original sin. Original sin means merely regarding things as good and evil, as positive and negative. And once we regard them like that, then we create all kinds of problems out of that attachment. Through this regarding things as good and evil, then there arises all the problems that human beings experience. This is the meaning of original sin. The original natural mind is free of all that. It's beyond the influence of positive and negative. It doesn't know the positive and negative. But then I arises later and causes all these difficulties. So it's very important to discriminate between the natural mind and ego. เหมือนกับอาดัมกับอีฟเมื่อพระเจ้าสร้างเขาขึ้นมาใหม่ๆเขามีจิตบริสุทธิ์
โดยที่ไม่ได้กินผลไม้ต้นนั้นที่พระเจ้าห้ามว่าอย่ากินต่อมาอาดัมกับอีฟมันไปกินผลไม้ต้นไม้ที่ทำให้รู้ good and evil มันก็เลยโง่มันก็มีไอ conception of I of my egoism เกิดขึ้นอาดัมกับอีฟก็ต้องเป็นทุกข์เหมือนกับเด็กทารกมาอยู่ในครรภ์หรือเกิดมาใหม่ๆยังเหมือนอาดัมกับอีฟที่ยังไม่ได้กินผลไม้ต้นนั้นต่อมาไม่เท่าไรทารกนั้นก็กินผลไม้รู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักอร่อยรู้จักไม่อร่อยมันก็มีตัวฉันแล้วก็มันมีความทุกข์เป็นบาปตั้งต้นขึ้นมาอย่างนี้นี่คอยแปลความหมายคัมภีร์ไบเบิลตอนยีนิซิสอาดัมกับอีฟว่ามันเป็นอย่างนี้ที่เรากำลังพูดนี่จิตเดิมมันบริสุทธิ์ต่อมามันโง่ discriminate good and evil แล้วมันก็มีปัญหาเรื่อง good and evil เรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้เรา attach ฝ่าย good ไป positive มากเกินไปจนเป็นบ้าทีแรกอาดัมกับอีฟเขาไม่มี When God first created Adam and Eve, they hadn't yet tasted of the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, and so they had no I, no ego. But after they had gone and eaten the fruit of the knowledge of good and evil, then I arose. And from this I, they were clinging to things as good and bad, as positive and negative. And they suffered for this. They had to endure great pain because of this. Originally, there was no ignorance. But through eating this fruit, there arose ignorance, and then suffering followed. This is the same as with the newborn infant. The newborn infant hasn't yet discriminated anything as good or evil, positive or negative, and so it doesn't suffer. But then as time goes on, the child begins to know good and know evil, and from this discrimination, ego is created, and then the child suffers. This is how original sin occurs in the life of all human beings. Through this discrimination of things being good, being evil, being negative, being positive, there arises all kinds of misery. And we go and attach to the good, the positive, way too much. And it makes us crazy, at least neurotic, and sometimes even psychotic, because of this attachment. So would you please interpret this passage from the Christian Bible from Genesis, chapters 2 and 3, which we've been talking about, interpret it in this way, and then you'll have a very valuable understanding. That when originally Adam and Eve were free of ego and therefore free of suffering, but by eating that fruit, coming to know good and evil, discriminating things as good and evil, attaching to things as good and evil, there arose I. This is where the concept of I first arose, through this discriminating and attaching. And the result of that is the pain and suffering that we're still enduring today. This is how you should understand the words original sin. ทีนี้ มันยังมีโชคดีที่สุดที่เรายังไม่ได้รับโชคดีที่เรายังไม่ได้รับนั่นก็คืออย่างที่ข้อความใน Book of Revelation กล่าวไว้ว่ามีต้นไม้อีกต้นต่างหากต้นไม้ต้นต่างหาก Tree of Life นี่ต้นไม้ที่สองต่างหากต้นไม้ที่หนึ่ง Tree of Knowledge of Good and Evil นี่บ้าเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันก็มีถือของเป็นคู่แต่มี Tree of Life นี่ถ้ากินเข้าไปแล้วมันหมดอิทธิพลของไอ้ต้นไม้ต้นที่แรก
แต่เราก็กินไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าป้องกันไว้มากมายแล้วชั้นเหลือเกินโดยอาวุธโดยทหารโดยนั้นใครเข้าไปถึงไม่ได้เลยไม่ได้กินเราไม่ได้กินผลของต้นไม้ต้นที่สองเราก็มีออริจินัลซินมาจนบัดนี้เดี๋ยวนี้เราควรจะแสวงหาต้นไม้ต้นที่สอง Tree of Life Tree of Eternal Life ให้พบแล้วเราก็จะได้กินผลเราก็จะพ้นจากอิทธิพลของ Positive และ Negative ซึ่งเป็นผลของการกินต้นไม้ต้นที่หนึ่งขอให้สนใจเรากำลังมีโชคดีที่ยังไม่ได้รับโชคดีที่ยังไม่ได้รับ You should also know that we all have a certain great fortune, a good fortune that we have not yet received. There is a good fortune that we haven't received yet. In the Bible, in the final book, the book of Revelations, it speaks of another tree, the tree of life, or the tree of eternal life. That first tree, the tree of good and evil, is crazy. All it does is lead to suffering, that tree of the knowledge of good and evil. But if we eat the fruit of the tree of life, it does away with original sin and all those problems. But we haven't received this fruit yet. God has surrounded it with all kinds of weapons and all kinds of soldiers to prevent us from reaching the tree of life, the tree of eternal life. But now the time has come for those of us who have been suffering the consequences of original sin up until this very day. Isn't it now time for us to look for, to go in search of this tree of life, the tree of life that will free us from all the lunacy, the idiocy of our attachments to good and evil, to positive and negative. เดี๋ยวนี้โอกาสนั่นมาถึงแล้วโชคดีที่เรายังไม่ได้รับนั่นมีโอกาสที่จะได้รับแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าท่านต้องการจะมีต้นไม้ต้นที่สอง Tree of Eternal Life มาให้กินผลถ้าท่านต้องการสิ่งนั้นคือผลของการปฏิบัติอานาปานสติภาวนาอานาปานสติภาวนาซึ่งจะทำให้จิตกลับบริสุทธิ์อย่างเดิมไม่เป็นฉันที่โง่เขลาแล้วก็จะหมดบาปของการกินผลไม้ต้นที่หนึ่งเพราะได้กินผลไม้ของต้นไม้ต้นที่สอง Tree of Eternal Life การกินนั่นคือการปฏิบัติอานาปานสติให้ถึงที่สุดจนถึงหลุดพ้นจากความโง่หลุดพ้นจากอุปาทานหลุดพ้นจากไอ้ของหลอกลวงที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนี่โอกาสมาถึงแล้วถ้าท่านต้องการขอให้สนใจ The opportunity is now arisen for you to receive that great fortune. You now have the opportunity to eat the fruit of the second tree. This opportunity is called the mindfulness with breathing cultivation of mind. Anapanasati Pavana. The mindfulness with breathing cultivation of mind. This is a way for those of us who are still under the influence of eating that first fruit, the fruit that leads to attachment to good and evil. This is a way for us to recover the natural original mind. Recover it in a way that our understanding is complete and correct, so that we can eliminate all the influence of eating that original fruit by that first fruit, by eating this second fruit.
we now have this opportunity within the practice of mindfulness with breathing. This isn't something you have to wait for any longer. The time has now come. It's just a matter of whether you want it or not. If you want it, you now have the chance.เมื่อเรายังอยู่ใต้อิทธิพลของต้นไม้ต้นที่หนึ่งเราก็ไม่ชอบความเป็นอิสระจากอิทธิพลของ positive และ negative ต่อเมื่อเราได้กินผลไม้ต้นที่สองเราจะชอบเพราะฉะนั้นอาตมาจึงพูดว่าจะพูดถึงสิ่งที่ท่านอาจจะไม่ชอบเดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้วทีหลังท่านอาจจะชอบเดี๋ยวนี้ไม่ชอบแต่ทีหลังอาจจะชอบเมื่อหลายปีมาแล้วหลายสิบปีไม่ใช่หลายปีหลายสิบปีมาแล้วร้องเพลงหนึ่งชื่อ Rio Rita เข้าใจว่าคนที่มาอายุมากมันจะเคยร้องก็ได้ในเพลงนั้นมีเนื้อความตอนหนึ่งว่า Rio Rita it's one day your lips will say I love you ก่อนนี้ไม่รักจะมีสักวันหนึ่งที่ท่านจะต้องรักเดี๋ยวนี้ท่านไม่รักชีวิตอยู่เหนือ positive และ negative แล้วมันจะมีสักวันหนึ่งที่ท่านจะต้องรักถ้าต้องการจะหลุดพ้นจาก original sin สักวันหนึ่งท่านจะพูดว่าฉันชอบและฉันรักชีวิตเหนือ positive และ negative นี่เรื่องที่เราพูดวันนี้ว่าสิ่งที่ท่านอาจจะไม่ชอบในวันนี้แต่ท่านอาจจะชอบในวันหน้าขอยุติการบรรยายในวันนี้เพียงเท่านี้ When the mind is under the influence of the first tree, then it won't be at all interested in this thing we're talking about. But when the mind has eaten the fruit of the second tree, then it will be most interested. It will even love this thing we're talking about. This is why at the beginning we talk about the thing that now you're not interested in, that you don't like, but that someday you may learn to love. Now, you don't really like this thing, but in the future, you may learn to love it. If you come to eat this second fruit, then you'll really want and need what we've been talking about. Many, many dozens of years ago, there was a song which, why is it that? Rio? Yorita, it's one day your lips will say I love you ตอนนี้เขาไม่ชอบครับสักวันหนึ่งเขาจะคำแรกไม่เข้าใจ Yorita ชื่อผู้หญิงไง Yorita เป็นชื่อผู้หญิงไง Yorita ผมก็ไม่เขียนถูกแต่ได้ยินแต่เพลง Maybe anybody out there who's up in years a bit might remember this one. This song goes something Rio Rita someday บรรทัดหนึ่งว่า it is one day your lips will say I love you There's one line in this song that says It is one day your lips will say I love you and if you one day come to taste the fruit of the second tree, then you'll sincerely want to be liberated from, to be completely freed of all that original sin. And then you'll truly love this thing we've been talking about. So this is what we've set out to discuss today, and we've now come to the end of our time, and today's talk is now finished. ขอให้ร้องเพลงบรรทัดนี้ไว้เรื่อยๆมันจะชอบกันสักวันหนึ่ง ร้องเพลงบรรทัดนี้ไว้เรื่อยๆ If you sing this line over and over again, one day you'll love it. ชีวิตเหนือบวกเหนือลบ
You'll love the life that is above positive and above negative. วันนี้ไม่ชอบวันหน้าจะชอบ Today you don't like it yet, but one of these days you'll like it. ตั้งแต่ผมยังไม่บวช He heard this song before he ordained, which means over 60 years ago.